At ako po ay patuloy pa rin pong magbibigay ng kaalaman at karunungan tungkol sa espiritual. Ngayon po ang ihayag ko po ngayon sa inyo ang orasyon sa medalyon ng San Miguel Arcangel at Santiago de Galicia. Ang buong panalangin po nila at orasyon, lalo na po ang susi ng medalyon ng San Miguel Arcangel at Santiago de Galicia. Naririto po ang pangunahing panalangin sa medalyon ng San Miguel Arcangel at Santiago de Galicia. Pater Noster, que es in caelis sanctificitor, nomen tuum adveniat regnum tuum fiat voluntas, tua sicut in caelo et hiera panem nostrum, quotidianum da nobis hodit demite, nobis debita, nostra sicut et nos dimitimus debitoribus, nostris et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ito naman po ang sumasampalataya na Latin. Credo in Deum Patrem Cruz Omnipotentem, Creatorem Caeli et Terrae, et in Jesum Christum Filium Cruz, Ius Unicum Dominum, nostrum que conceptus est de Spiritus Sancto, Cruz, natos ex Maria Virgen, pasus sub Poncio Pilato, crucifixus, mortus et sepultus, descendit ad infiernos tertia di, resurrexit a mortus, ascendit ad caelos, sedet ad dexteram Dei Patris Cruz Omnipotentes, inde venturus iste judicare vivus et mortus, credo in Spiritum Sanctum Cruz Sanctum, Ecclesiam Catholicam Sanctorum Communionem, remissionem peccatorum carnis, resurrectionem cruz vitam aeternam. Amen. Yan po ang pangunahing panalangin o dasal o debosyon sa medalyon po ng San Miguel at Arcangel at Santiago de Galicia na isang ama namin at isa rin pong sumasampalataya na Latin. Narito po naman ngayon ang orasyon sa medalyon ni Senyor San Miguel Arcangel. Dios que viate Micaeli Principe Astantes et sume celestium speriarum prepiante sub auxile salute pise crucis gloriosum de supervisime demoniarca triumphum de distete quae sumus ot nobis armantibus frontem nostram signo salutare nomen que predicte Michaelis triumphatoris in vicantibus fortitudinem ac victoriam contra visibles et invisibles hostes crucedas ut nos vivere ab illorum impedimiente secundum tua divina mandata vitam nostram docere valiamus per Dominum nostrum Jesu Christum. Amen. Ito pa po ang kasunod. Sumae sedes minister Arcangeli Michael Principe Militini caelestis que veniste in adjutorium populi
Dei subbeni mihi apud altissimum hodicem ut mihi donet remissionem peccatorum meorum propter clementi exaudime clementem interpiela promi multis grabato adesto quaesum mihi ut ad Dei voluntatem omnis actus meos dirigas et ut me ab insidis inimici et ab omnibus nalis visibilis et invisibilibus reveris cori mihi coeso in hora mortis miae et festina in auxilium meum cum angelorum multitudini ut anima mia de pausibus daimungnis erapias et iam intriquiem sempiternam exulatatien perduquamor. Amen. Sancti Michael depende nos et proeli ut non periamus in Dios cuhus claritatis fulgore beatus Michael archangelus praecesit ad minibus angelorum praesta quae sumus ut sicut ilietu dono principio patum vidit posidere celestium aeternam per Jesum Christum Dominum nostrum. Amen. Pamundo ni Señor San Miguel. Ama Abal, Ama Lugaste, Ama Lumayos, Rex quid sicut Dios, suspendam manum Dei triumvin bahinam, estum mihi balteos et namihi prodeo et in Deo mori, pactum isti silencium et in coelum, et terae dumbraco gumiter et belum, et Michael pugnabit cum meo et pisit victoriam. Alleluia. San Miguel. 3 beses po itong uulitin na dasal. Ama Abal, Ama Lugaste, Ama Lumayos, Rex quid sicut Dios, suspendam manum Dei et hubin bahinam, esto mihi balteos et namihi prodeo et in Deo mori, pactum isti silencium et in coelo et in teraidum braco, gomiter et bilum et Michael pugnabit cum meo et pisit victoriam. Alleluia. San Miguel. Ama Abal, Ama Lugaste, Ama Lumayos, Rex quid sicut Dios, suspendam manum Dei et hubin bahinam, estum mihi balteos et namihi prodeo et in Deo mori, pactum isti silencium et in coelo et terae dumbraco gumiter et bilum et Michael pugnabit cum meo et pisit victoriam. Alleluia. San Miguel. Yan po pamunduan ni Señor San Miguel sa medalyon. Ito naman po ang poder ni San Miguel sa medalyon. Esto mi balteos et namihi prodeo et in Deo mori, quisit quisum hum, quisit Dios Dominus inim sicut Dios, ab diab, hum diab salvator ator anator, erentes setonge bala muerte la muerte, cruz qualis, cruz talis, cruz italis, cruz anatos, cruz populus, cruz amque, Romano. San Miguel. 3 beses din pong bibigkasin ang orasyong ito ng pamunduan ni San Miguel. Esto mihi balteos et namihi prodeo et in Deo mori, quisit quisum hum, quisit Dios Dominus inim sicut Dios, ab diab, hum diab salvator ator anator, erentes setonge bala muerte la muerte, cruz qualis, cruz talis, cruz italis, cruz sanatos, cruz populus, cruz amque, Romano. San Miguel. Esto mihi balteos et namihi prodeo et in Deo mori, quisit quisum hum, quisit Dios Dominus inim sicut Dios, ab diab, hum diab salvator ator anator, erentes setonge bala muerte la muerte, cruz qualis, cruz talis, cruz italis,
Cruz Sanatos, Cruz Populus, Cruz Abque, Romano, San Miguel. Yan po ang poder ng San Miguel sa medalyon. Naririto po naman ngayon ang susi ng medalyon ni Senyor San Miguel. Akduo, uwak-uwak, akdum-duwam, akdudum, akdum, salbami. Akduo, uwak-uwak, akdum-duwam, akdudum, akdum, salbami. Akduo, uwak-uwak, akdudum, akdum-duwam, akdudum, akdum, salbami. 3 beses po uli itong dadasalin ang susi po sa medalyon ni Senyor San Miguel Arcangel. Dasalin po ito araw-araw bago po matulog at pagkagising. Ito po naman ang panawag sa 7 Arcangel. Abiste, abite, abiten, ampilam guam eximinaraw, quid sicut Dios, omnipotens, sempiterno Dios, nora veritas buniegas, mita miduriam aeternum persequamur, hum. 3 beses din po itong dadasalin ng 3 ulit. Abiste, abite, abitem, ampilam guam eximinaraw, quid sicut Dios, omnipotens, sempiterno Dios, nora veritas buniegas, mitam miduriam aeternum persequamur, hum. Abiste, abite, abitem, ampilam guam eximinaraw, quid sicut Dios, omnipotens, sempiterno Dios, nora veritas buniegas, mitam miduriam aeternum persequamur, hum. Ito pa po ang kasunod na kaligtasan, dasalin bago manahog ng bahay. 3 beses din po itong uulitin. Sarhas, himpas, ratal, makagimpas, sutlim, salvator, hum, hiparo del rapto sihit, hiparo sihit. Sarhas, himpas, ratal, makahimpas, sutlim, salvator, hum, hiparo del rapto sihit, hiparo sihit. Sarhas, himpas, ratal, makahimpas, sutlim, salvator, hum, hiparo del rapto sihit, hiparo sihit. Ito naman po ang kasunod pa. Dasalin, ligtas sa marasamang signos, planetas. Benedict Crustam, Adscript Crustam, Racrustam, Rationabilem, Acceptabilem, que Parcere, Digneris, Micael, Gabriel, Rafael, Huriel, Sitiel, Hudiel, Barakel, Dios enteros reptis mecum salvatorem. 3 times din po itong uulitin. Benedict Crustam, Adscript Crustam, Racrustam, Rationabilem, Acceptabilem, que Parcere, Digneris, Micael, Gabriel, Rafael, Huriel, Sitiel, Hudiel, Barakel. Vos enteros reptis mecum salvatorem. Benedict Crustam, Adscript Crustam, Racrustam, Rationabilem, Acceptabilem, que Parcere, Digneris, Micael, Gabriel, Rafael, Huriel, Sitiel, Hudiel, Barakel. Vos enteros reptis mecum salvatorem. Fortitilio suspendido igulis debit, pasem adorabit, Dios Patrim, bonum rexit egusum Dios gamit.